Re, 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 kynara khlam. Ong ka rung ta itu i dor ka. Ka sniang le ka sniang. Sniang sniang re dor ta dagi ka ki pynkylla. Ka chiteng khlieh pa ya. Pli khon. Chong sngewsih ka pli semen, semen ni kano re e. Kata nga ka sana. Da poi pynbait pia dang. Dang flop. To to ka sa strong. Strong skit ka khon o. Kulam mare, da mare, sñiaw oi o kulam i ka. I pyrkhat ka situ ka nong ka. Ha. I le chama oi wa chaya nga kam. Ka di wa mut wat mo awam man ki. Chania tyrma ti pha u ding ya pu. Kad ha u wa chania, kad ha u wa pat. I le Blai Kynrad wa chaya nga kami. Yow saria nga wym em jingkrong. Kad ha u wa maya, kad ha u wa rap. I le wa man ya nga du kani. Sñiaw la kam, la kam wa champam. Le pha kamni. Chong pha sa lait, chong spah yung. Man hi pa. Wan wan phi pa. Kano wan le em phær i. Kam i pha tæ em em kam li pyntip. Sien pyrkhat tæ em ta du chah pha chong sah pha u i. Tau be tangwa em em man mynsiem dkhar ka. Tæ em em kwah pha u be dang em tæ sñiaw lem i pha. Pa le chra sang phi nga ka dit tæ i sang le bakla i phi. Mem le bakla pha hynrei pynjah burom pha. Halor wan tu bru la dang yut bait pha. Ap bait pha ya khleng gal ta ap charo chkiar. Pa phi chra sang phi nga, ka mon ong phi nga. Wa ap ya khleng gal ta ap ne. Awa da ka tu hi wat ka tre bru. Wa phone ya nga tæ. Phi bal phi. Suk sa wi chong nang de cha em. Mama ham. Phi khein thok khein chkor phi nga se. Tip kai phai. Sñiaw ong pong ki. Wa tip pho wan tu rian. Tip tæ yut pho. Tæ mnot pho yu bia u tu bru. Dem ni tæ tæ. Wa dang ya pho u tu rian. Hei, sang tæ ong phi pa diang kai tæ. Phi pta nong pa wa ap ktien yong ka bru. Nga tæ ong ki bru kam tæ kam tæ na charo chkiar ngam tu ap o. Da lem chem i adi khmat yong nga, da lem sñiaw adi chkor yong nga. Yei wa ong, lai na ka Biki. Ka Biki? Oh. Ani. Tæ ka Biki ste. Nga du dang khian le. Wa ka tæ ka Biki, du kan ni le, wa ka tæ ka Biki, kam sbirang. Pynchai bei ka ya nga ha ka bei u pa ta. Dam ka bei tang chrai. Chrai du u pa ta mem hi pyrwa. Wa tæ ni chrai da ka bei sa ka jingjar, ma pynsñiawthooh lem ye di. Pa nai tæ chi pynsñiawthooh da ka bei nai tæ. Lili wa du liar nal ka ya phniang. Ka bei nai tæ ka da pynsñiawthooh le. Pynsñiawthooh de chrai da ka. I don't care, le pynchai ka Biki le, I don't care. Karo ap klam Biki tu karo ngai pha. Next video lai li tim lai li chrai pha le. Karo siam ni bai pha klam khlieh klam japing. Ktien ya um kna in klam ka chai tu. Ri ila klam Biki sa wa de free ktien to de, to de sat to de thiat. Ka ri yaw sang ka le. Nga tæ nga mhon na me ban jop. Nga wi FIR u tu doktor. Pait katu su sngi eh chi ti yaw. Chi ti yaw katu chak seru, chi ti yaw dam su injek. Pait da nang phi u lai. Nga da wi FIR u. To, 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 mem kam tharai bit. Em kam e FIR le. Sam chait sam hi tæ wa chrai phi. Toh phi wa tip ndu tu sien hi nong e FIR phi o. Ka daw yoo tæ mi tip ka tæ i palut pista ba ya o. Tæ lada le pista inject u nga, inject pyneh deiñ u nga. Ka doctor Mrad ka yoo tu. Ka yoo tu nong pynyap bru se. Toh hi em ku chem o se. Toh hi em ku chem o. Chah kset o. Tæ itu chah kset le o mut ko pynyap kata ka lady tæ ap. Se ha thu i o mut phi pynyap. Pynmut pynkhai slan i bha yong ka bei phi man ye chimut. Tæ bha yong ka bei phi pynkhai slan cha phin de. Tip ka bru khlem kam bru sting khli tæ kam tæ ka nong. Yang phi ni ni man da chai u nai tæ ngam e chem o ste. I ko ta i dam u e chem e chem o i ka bei phi u ta wa. Sui ya ong e da ka bei phi u krum ka ne. Tæ ki bru para phi pai wan ka jap u pynim nai tæ ong i nga ka ros ne. Nga nai tæ. Yow tu doktor tæ mne sui o ka jap pynim. Tang la bien u chem tu u khynnah la puræ doktor. U tu pynbeit pisa ka khon nai ka jap u pynim bait. Yow tæ ne ka jap u pynim, yow tu doktor la ka jap u pynim. Sia u nya o. U kynja doktor u kum rap i dem pia. Yow tu e pisa ka khon nai tæ mtip o ram rap u hynrei. Tæ ba pun tu hi ak pynbeit pisa u yow ka phon le. Ak ong u doktor ne. Oi jan, bakla. Nta re u ni bha tu ku sngi chah kset u le. Ka khon dang ya pisa ka nu tu doktor tæ. I mean, nu tu khynnah u lai puræ doktor. Jan wi tip ka won e ta. Daw tip hi pam sore hadien. Ndam hi tip hadien. Rpha briew ba i hon shisha. Phi wan paw ha jingim jong nga. Khublei ya U Trai. Na, na, na. Ish. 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 Eh, man. Daw khreh ko, daw khreh slam man ri. Pisian tæ. Tæ u i mitri na sñiawthooh katæ. U leh ka bei kynthai u ta ka juru. Leh ka tu ka bei kynthai u. Kata wai len u man ong yo. Peit u ka tu khynnah skhet skhet peit. Peit u ka ste, peit u ka ste. Peit u ka. Ngai, ngai i, ha ngai apun ngai nga u peit u ka. Itæ tæ rwai dur bha baru rumen rumen tæ. Tæ dang toh choh jing i u le du. Du ku rwai, ki jingrwai. Choh jing i. I chitu. I chitu mbit khlur u sap u kam nga. Nga tæ sap. Yow pa yow luti yow phone ka nga, dong ni lem phone ka nga. Tæ sap ya ka. Ka bru wa tæ klar ne. I kyrdan hi wat mem. Tæ katæ u yoh nga u pyntakha mynsiem. Ka di kyrdan yong nga le, tang yoh u bru para nga u pyntakha mynsiem. Toh, ym phær. Ong ki i u mia bit, i u mia skhiat nai tæ. Chu takha ba hi mynsiem yong i chap ka bu ka bru i, hynrei. Ym phær ya cha ba yoh ka wi ka sngi. Tæ yoh yow khait yow soh yong ka jingjap. Tæ bi o pyrsa. Wa em phi tæ ki lad, wa em phi tæ ki luti. Tæ da bien phi hynrei. Ngan em bien em phi tæ. Ong bait phi kam tæ em lad em luti phi ne. Kaman ste em sñiaw saram phi. Wan kyrpad, wan kyrpon ya nga. Waroh jait ini wa yoh beiñ u khon phi nga. Ha kitu ki por klim aban u nga ta, wa yarap phi ya o. Wa e bor phi ya o, mbin phi o klam, mbin phi o sngi. Mbin phi phi yoh, mbin phi pa kdaw kulti wa bha. Tæ yoh beiñ u nga man man da i u nga pathan da ya chat phi. Tep tæ tæ khein phi, waroh ka spah ka phaw. Ya nga i u han dam tip a chi wan i u. Tæ man ka jut ka khon le, ym pu yarap tang ka jik le. Dep ni tæ tæ manda katæ na wan chong patok u. Tæ ong phi ya nga to yarap to dai di ba em, dai di thaw bha yong nga u. Pynlait u na thanat. Itæ tæ u bakla phi pa. U bakla pa itæ wa ong phi. Ym em sñiaw ya hap u dai ni bha. Ym em le bha u ya nga. Ha, pyrsa. Han bia phi. U leh bha phi ya kiwa leh bha ya phi se. Tæ ka man thik i ki bru tæ. Ki u leh bha i, i leh sñiaw kwah i u leh bha i ki. Kam khon phi tæ pa ka thang palat nga. Ham yoo luti bad hi. U bena. Boi, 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 nga leh ym em mon jur yow yarap ka yow. Boi, haman pynbeit, haman khroh, haman kjor ai. U leh leh u i dem toh hi, i leh leh u dem toh hi. Nga nga jal sa phi tæ ni kata ka lad luti. Han bia. Bin phi rap ya nga. Bin phi rap ya nga nai tæ. Nga ong ya phi. Nga lai noh yap o. Yow blame ha phi. Ong o itæ u pynyap nga ne. Ngam bit de u lai ya phi. Nga sa myntu e ong ka bei nga. Ham lai de wa ki chynrang. Phi. Nga sa myntu e ong ka bei nga. Ham lai de wa ki chynrang. I leh da ka pisa tam i ya pha. Tang ne ong ka bei u tu wa puræ ktor sem boi de. Ni tæ wa phi tæ mem se. O, tu tæ yoh hi de pang lai wa pha. Tu da lai puræ ktor tæ. Hi hu pha pha miat kynthai pha. Tæ yoh suk pa i pha ura ura. Tæ wa kali ya ka bei nang. Tam phær hi. Kaman bei phi klam beit sang phi. Da leh ym em iwa sah ni yung phi wa pynkhoi wa pynpliah ka Rose. Nadooh itu wa sah poh jail phi nong. Da put ki phi. Phi mut phi jan u tu. Da mi ki phi wen u lum tang yung. Ym pait u tang ha jik leh. I leh, lada tikit kitæ pha sah ya nong. Mi, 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 pynlang tiar, pynlang tar. Pynlang, pynlang wot, wot. Hawa em chapoh thanat leh ym yoo tang rong leh u li pait ya nga. Ta mi. Lada kwah bha ta mi, ym em ne kan prai u pait ya phi hini. Tang lada kwah sih nai ta ne hini. Mi Rose. Ya ya in pha thare na ka yow beit. Wa yang ka khon tip chibon yoh ko lai. Nei tem ben hi ka u em hini. Ko yong phi tæ ko yong phi hi. In thiah ka chaklo ka jam le ban thiah ka ha yong phi. Njo yow bei ya ka phi. Hum tip bei ya khon tang ka jik. Ko hum tip de kula u mut na poh thanat wan le. Nu ma u si. Ho ong ka mih tæ mih de, i kata ka khon phi man ban ko. Nga wan du e ka sa phi ka chwa lai phi. Mi wut wut, ym hok phi ni. Do ka yow benya phi nga katu du wan ko. Ym yoh de phi katu ka u ngait phi u enjoy. Mih, ho ong mih, tæ mih hi wet.